Tere! Olen pusinud viimasest esinemisest matkajuhtide ja matkajate kokkutulekul vaikselt edasi oma eesmärgi poole, ehk käia võimalikult paljude riikide kõrgemates tippudes ära. Ja mingi paarkümmend riiki on juurde tulnud. Nüüd olen jõudnud siis 80. riigini, milleks oli selline tore riik nagu Armeenia. Aga vahepeal ma panin siia lihtsalt erinevatest riikidest täitsa suvalisi pilte, millega mul on mingid... seal on ka pilt, miks ma alla hüppan üldse, ma ei tea. Ma olen ringiga nüüd jälle. Väike vile, ei tulki. Esimene pilt, need kõik pildid on siis riikides, kus ma... väga hea. See on El Salvadori lahendus siis sellele, kuidas tualetti hoida värskena. Emotsionaalne tipp Nicaraguas. Nicaragua kõrgema tipuga on see, et seal, kui keegi plaanib minna, kaks venda on, kes teavad seda rada, kuidas üles minna. Võtke ühendus sellega, kes on seda teinud kauem ja on ikka veel jalgadega ja elus, sest see, ta on mineeritud, see mägi Mogoton on, kui ma õigesti mäletan, on ta nimi. Ta on mineeritud, sest on Hondurase piiri peal ja need miinid on küll märgitud. Mingite niuke tavaliselt on see puuoks, mille otsas on väike niuke lipsuga niuke kollane mingi miinas on seal peal umbes. Aga neid ei ole jõutud sealt ära viia. Sõja ajal nad kunagi selle kõik panid nagu mõnuga täis ja siis tuleb minna jah niukse mehe järgi, kes teab. Ja hoida temaga väikest distantsi igaks juhuks. Ja tihti jõgesid mööda üles liikuda suurelt kivilt suurele kivile hüpates. Ja mingid nüüksed nipid on seal. Ta muidugi peelistas meid sellega ka ühel hetkel. Tema sõber ja mina ainult olime kolmekesi. Ta peelistas sellega, et ühel hetkel ta ei seisma. Ta tõstis käe üles. Me muidugi tardusime sõbraga. Siis ta läks ülivaikselt, läks alla ja siis nägime selja tagant nõnda, et mingi juhtmega mässab. Et vaikselt tõmbab mingit juhet. Siis me olime selja taga, äkki ei teeks seda või midagi. Et lähme ringiga või midagi. Ja siis ta oli nõnda. Hästi vaikselt tükka aega sahmerda, siis tegi raks tõmbas juba ja nõnda. Meil käis ikka korrektselt nagu südamalt nagu läbina. Juba olid nagu kohe kukkunud mingi 30 senti alla poole, sest jalad lähevad lühemaks. Ja siis muidugi selgus, et suvaline taime juurikas lihtsalt huijas meid. Nagu siuke vend lihtsalt oli vaja ära teha. See pilt on tehtud kohas, kus ma olen tõenäoliselt, ikka küsitakse, et ma olin üksi sellel Kesk-Ameerika reisil, et kas hirmus ka vahel on selles kohas, mul oli kõige hirmsam, sest see oli, ma panin, see oli küla lähedal, oli jah, see nüüd, siit läks väike tee, mis läks veel mingi kahe maja juurde. Ma panin sinna kõrvale nagu pika rohu sisse, panin telgi juba pimedas püsti ja täiskuu oli, seda mäletan, et ma isegi pea lampi ei pann, nii et ma täiskuu valgel sain ta, aga pimedal ajal nii-öelda panin. Ja muidu ju kuud ei ole, tõtse loll, mul on nii vähe aega ja ma räägin mingid mõtetud sõnu vahele. Antke andeks. Panin telgi püsti, kuu paistis täiskuu ja ärkasin selle peale umbes mingi öösel pool kolm, ma ei tea, kas mingi ääle peale, kas ta õikas midagi, lihtsalt see oli perfektne pilt läbi telgi oli näha, et seisab mees ja machete on käe pikkuenduseks. Seisab minu telgi kõrval ja täpselt perfektselt oli seda nagu näha. Ja siis tõestis machete ja astus telgile lähemale, mõtlesin, that's it. Päris ma nii ei plaaninud, aga tegelikult koputas sellega nagu telgile. Ja seda ma soovitan nagu kõigile, kes hispaania keelt soovit nagu õppida, et ma hakkasin hispaania keelt, ma varem teadsin mingi 30 sõna, milles mingi 15 olid numbrid. Ja ma suutsin sellele vennale mingi 6 minutiga selgeks teha, et ma olen Põhja-Euroopast Eestist, ma olen Tallinna Ülikooli vulkanoloogi professor ja ma teadsin mitme nagu vulkaani nime, ma suutsin tal ära seletada, et Ilge Purakas on tulemas, on ju. Ja me põhimõtteliselt, et me tulime, omme tulevad San Jose's, tulevad ka professorid, minu kolleegid tulevad siia, on ju. Ja siis me oleme uurima, et kus see Purakas tuleb ja saame siis evakueerida, et tõenäoliselt ka teil on minek, on ju. Põhimõtteliselt suutsin talle mingi sellise jutu ära, nagu seletada ta suurte silmadega kuulas ja vaatas mind, oli veidi hirmunud, vaatas vulkaanide poole ja siis küsis klassikalise küsimuse kell pool kolm ööselt. Lähme siis minu juurde kohvi jooma või? Siis ma olen, veid särve lähme. Ja siis tõmbasin hommikul kell 6, tõmbasin kähku minemiselt igaks juhus. See on lihtsalt, jube äge tšikk oli. Tal on selline hobi, et tal on tätoveeringuid igal pool, et ta tegi vahepeal sõpradele, tal ei olnud raha ja siis ta tegi selle kingituse, et kes see inimene, kes siis
Noh, kui ta läks kellelegi sünnipäevale, siis ta kinkis inimesele mingi ala oma kehast, mille see sõber võis ära tätoveerida. Ja sõbrad kasutasid seda võimalust päris hoogsalt. See oli igas kriipsu jukkusid, et ta keha oli täis, nagu mingi, noh, täiesti, no kujutate ette, no ma ei tea, paljud teist on hea käega, mina näiteks ei ole, ma ei tea, mis ma oleks nüüd kajakaid või, noh, neid. Vaatsin, jah, selles suhtes oli päris põnevaid ja ta oli osadele päris põnevaid kohti, nagu pakun ka. Et siis lihtsalt nagu igapäeva sellist nagu lahendust ei leia. See, lõpuks ometi olen sa... No, ei, mul on lihtsalt praegu, natuks mul palju aega pole, aga mul on hea meel, Toivo, et ma lõpuks sain ka sinu käima. Väga hea. Niimoodi. Siin on ka tüdrukud. Et siin. Need on sakslannad. See koht on tegelikult päris äge. See on väidetavalt siis üks vist kahes kohast maailmas, kust on võimalik ilusa ilma ja hea nähtavuse korral näha nii Atlandi kui Vaikset ookeani korraga. Noh, kui jätta päris halumine otsa need mingid ära, on ju. Ja see on siis Panama kõrgeim tipp. No ja siis me läksime üles ja no, nagu te näete, vaade oli ilus. Et, aga mitte ookean. Ja. Siin ma tahtsin magama jääda. Rahulikult, see on ka ookeani ääres. Põhimõtteliselt, ma isegi ei mäleta, see oli vist... see on Costa Ricas. Ja siis ma tahtsin sinna magama jääda, et panen telgi püsti ja päikaks loojuma. Siis tuli mingi tädi tuli ja ütles, et ei ja näitas mingit maja seal ja kuna ma juba hispaania keelt oskasin, on, siis ma sain aru, et seal elavad mingid narkomaanid, on, kes tulevad on, tegema ja kõik võtavad ära. On, ja siis ta kutsus oma hoovi peale, kus ma panin juba telgi püsti ja siis ta tuli äkki mobiiltelefoni, kandis mulle mobiili ja ütles, et kuul räägi. Ja siis teisel pool oli nagu naiste rahvas, kes selgus, et on selle paari nagu tütar rääkis talutavalt inglise keelt ja siis ütles, et kuule, et ära sinna küll jää, et mu vanemate juures on tegelikult okei, aga tule minu juurde. Ja siis ma paar päeva olin tema juures seal majas ja siis läksin edasi. Ja see pilt on lihtsalt sellepärast, et Aconcaguale läksime ja jõudsime kohale Mendozasse, läksime linna peale ja jalutasime. Täiesti suvaliselt Mendozas, ühel tänaval vaatasime, siin ei ole, kõik on tänava restorane järjest täis, on ju õhtu näe, kõik söövad. Pöörasin mingit suvalisse järgmisesse tänavasse ja lõpuks võtsime, võtame selle koha, istume siia maha, kuhu me istusime. Ajasime oma vahel juttu ja siis kõrvalt lauast nagu ühel hetkel inglise keeles küsitad, hello, and you are from? Ja siis me, tüüpiline see, we are from Estonia. Ja siis nad läksid sujuvalt eesti keele peale üle ja siis ja oligi ära sipelgas oma tütre ja teise tütre mehega vist äkki oli niimoodi. Olid just tulnud Aconcagua pealt alla, täiesti suvaline, et lähme siia, ei jaksa kaugule minna, umbes niisugune. Minek oli sinna. See on minu orienteerumine, kui ma liikusin peale Aconcagua, et kuna aklimaat oli all, siis ma liikusin ka Chile kõrgemasse tippu Argentiina poolt, mis tähendab mingi, ma loen laagrit kokku, 1, 2, 3, 4 öö oli nii-öelda tipulaagris. Ta on ka niisugune 6892 ohos Del Salado. Siis mul vahepeal, kuna mul oli keps, mille peal oli ainult vist mingi 5 waypointi ja üks ära märgitud veekoht. Ja ta oli niisugune suht, et seal mitte kedagi teist ei liigu, nagu, et ma nägin ainult 2 tundi peale rajale minemist, nägin ühte muulameest ja pärast seda ma ei näinud 7 päeva jooksul mitte kedagi, kuni ma jõudsin tagasi maanteele, kus ma veel kõndsin tund aega, kuni tuli esimene auto, mis võttis muidugi peale ja viis mind sivilisatsiooni tagasi. Aga siis ma vahepeal tegin niisuguse pilte lihtsalt meelde jätmiseks, et kui ma tagasi tulen, et näpuga siis näitan seda, et kus kohas ma pean üle minema, et oleks kõige vähem energiakulu. No, mis see oli, ma ei tea, paremat mõtet ei tulnud. See oli muidugi absurd, kõrgus on mingi pea 6000 ja siis on auto jäljed lähevad. Et see väints võibolla mõtled selle peale kunagi, et seal on ohostel Salado ongi tipp vist, mille peal on minu teada tehtud vist autoga mäkke tõusu rekordab. Päris tippu sinna 6893 nad ei jõudnud, nad jõudsid minu arust 6700 või kuhugi sinna peale. Võite üle vaadata kuskil seal kannis, nii et on niisugune selline... Tore tipp, mida, ma olen tõenäoliselt sellest tipust ei olegi pilti pannud. Aga siin oli see, et viimane öö, et olin tippu ära teinud, kedagi ikka poolt näinud ja siin ma olin siis jõudnud sellele tasemele, et ma sain aru, et minust nagu mingit Antarktikas kuskil 2 kuud müttajat või Arktikas ei saa, sest vähemalt üksinda kuhugi suuskalla ei pane ja kaua üks ei taha olla, sest siin telgis oli see hetk, kus ma
tuulekaitseks olin ühel poole pannud oma suure seljakoti, teisel poole väikse seljakoti ja hommikuses hämaruses tõusin üles ja siis ma ajasin nendega juttu, sest ma olin veendunud, et ühel pool on mu meessost matkakaaslane, teisel pool naissost. Mees on suurem, naine on väiksem. Ja siis ma jumal rahulikult läks, ei olge edasi praegu, et ärge praegu tõuske, et ma olen parem VG ema, ma ajan teid üles, et siis kui ma ütlen, et tulge välja, pange minu magamiskuid ka kokku ja siis ja selle käigus ma ka särkasin nii palju üles või läks nii palju valgemaks, et ma ühel hetkel sain aru, et need on seljakotid, siis oligi, no ja siis on ju parem telgi kokku ja ma räägin siin praegu ka seljakotiga juttu lihtsalt, ja, et seal maal omadega, et okei, okay. No ja siis sain aru, et noh, juba on mingi piir käes. Reis, see on Hongkongi saare peal kuskil teel Hongkongi kõrgemasse tippu, lihtsalt see sellise, minu jaoks oli see offline mappides maps me oli tõeline avastus tollel reisil, oli lihtsalt see, et ta näitabki mingil hetkel, et pööra paremale, siis nagu vaatad, et noh, see koht on nüüd käes, et kus see rada siis nüüd läheb ja siis lähedki mööda, et äkki näitab valesti ja siis näitab, et mine 3 meetrit tagasi ja siis jõuad sellisesse kohta ja et ka sellised rajad on seal peal, see mulle jubedalt meeldis. Et täielik avastus nii linna džunglites kui mujal on ja isenest Hongkongi kõrgem tipp lõpeb nagu paljud riikide kõrgemad tipud sõjaväeosa väravas, kus sa siis edasi ei saa minna. Ma neid üllatsin sellega, et kuna nii udune olid, nad ei näin mind tulemas, nii et ma, kuna nad kaks valvurit mõlemad tukkusid, ma asusin nende valveruumi sisse ja ütlesin umbes hello, siis nad täiesti nagu noh see... Nagu see, aga nad vist oleks võinud mulle nagu kurjemini ka öelda, aga nad vist olid nagu pigem oli see, et kurat äkki kitub ära ja kes teab, kes ta on. Ja siis see on Filipiinidele, see on see tunne, kui lähed Filipiinidele, sa lähed juba, ma olin selleks ajaks mingi ringi teinud, et Vietnam, siis läinud Hongkongi, siis sealt läinud Taiwani saarele ja siis lõpuks jõudnud Filipiinidele ja siis ma kohtasin eestlast, noh, lihtsalt, et see... siis minus löövad sellised asjad löövad välja. Juhuslikult mängime tema kossu koos. See mulle meeldib nagu Ameerika turistide juures, et kui see kuskil pühakodades on nagu ilusti märgitud ära, et mida ei tohi kanda ja siis vaadad kukse vajad sisse. Et noh, et, täpselt, et jumala rahulikult läheb sinna kanni ilgelt mõnuga taha ja nõnda nagu hästi kift. Lihtsalt meeldib mulle. See on Tai kõrgem tipp. Motorolleriga tuleb sõita ja siis jõuab kohale. Noh, põhimõtteliselt 2500 meetrit, aga tsikli jätad tee peale, siis 3,5 minutit ja oled tipus. Lihtsalt kui soovitan. See tegelikult on tsikli pilt on hoopis, ma ei tea, miks ma selle pildi panin, lihtsalt, et noh, et äge või nii. Et jah, see oli Kambodžas. See on Kambodža kõrgem tipp. Soovitan, kui keegi saab minna. See on selline, seal jälle ei kohta eriti teisi inimesi. Pead küll kohaliku külavanemaga ajama paar sõna juttu, et ta aksepteeriks sinu tippuminekut ja siis ta leiab sulle ka vaba giidi, kes tuleb sinuga kaasa. Ja siis saad järgmine hommik minna. Aga noh, hästi kiftid elabused see, et oleki täiesti giid oligi ainuke, kes inglise keelt rääkis, siis ma olin seal mingi 3 ööd vist kokku. Ja siis oleki nagu mõnuselt inimeste hulgas, kes ei räägi inglise keelt ja sa saad nendega pikad jutud ära rääkida ja sa oled juba natukene nagu osa sellest külast mingil hetkel juba. Et hästi toredad mälestused. Ka Kambodža lihtsalt satsun mingite laste teele, kes tähistasid mingi... Ma ei mäleta, mis püha see on, aga kõik tulid ja neil oli mingi see, et valge pulbrit sulle näkku visati ja kätega tõmmati ja tõid kõik asju ja siis pidid raha andma neile. Ja ma andsin kõik... Ma ei teadnud, palju antakse, nii et ma andsin kõik ära ja lõpuks oli nagu viimastega oli lihtsalt... Ma ei teadnud, et nii palju on. Noh, tulevad nõnda... Kuidas sa ei anna sellistele raha, no? Ja. See on Singapuri, ei mitte Singapuri, vaid Tai selle, mis linn see on, Tai Poh või? Mingi linna juures on, noh, mingi lennujaam on ju, siis mul natuke aega, siis võtsid seljakotti selga, siis mingid töölised kutsusid, et vaid tule siia, siis läksin sinna, siis teil oli see muusikakeskus on seal kuskil all, et siis nad hakkasid mulle kohaliku muusikat laskma. Päris valus oli, nagu, et noh, ikka, noh, maitsed on erinevad, et kas meeldib või ei meeldi, mulle ei meeldinud ja siis... Aga ma tegin neile tagasi, et ma lasin siis YouTube'i vahendusel neile Eesti muusikat. Pärti lasin neile, väga olid vaimustatud. No. Ja siis kauges külas lasin ja mingid sellised lood. Anne Veskelt vist lasin ka mingi, jätke võtmed välja poole. See nagu töötas veits, pani nagu. Ja, nüüd. Ja. Hästi uudisimulikud. Siin ma olen jälle mingi ringiga taisse jõudnud jälle tagasi jälle kuugi teisel pool teel, et lihtsalt, see on päris chef tunne, kui tulevad nagu
viis tšikki ja üks lihtsalt ilus mees tulevad nagu sinuga rääkima. Üliõpilased, ma ütlen täitsa legaalses varuses selles mõttes, et, nagu, et ei ole, ärge midagi mõelge, et mulle mingi. Et täitsa üliõpilased ja täitsa tundsid huvi Eesti vastu ja sisustasin nii minu aega kui mina siis nende aega mingi lennu ootamisel. Lihtsalt mulle selline Bahreinis, et sul on valida, et kas lähed isalinna või oled tubli ja lähed otse. Ja siis ma läksin sinna isa, sest ma lihtsalt tagasi teelselt kagu aeg, sest ma ei viitsinud ühe otsaga nagu lennata, siis ma vahel tein ükseid vahemaandumise, et äkki mõne riigi kõrgema tipu veel teha. Käisin Sri Lankal korra, seal ei saanud, jälle mingi sõjaväebaas ja aega ei olnud liiga palju. Ja siis järgmise peatuse Sri Lankat lendasin siis Bahreini ja seal noh, jälle sõjaväebaas, nii et Bahreini kõrgem tipp on siis see muna, mis seal on, see mingi radari või mis iganes asi see on. Et seal ka lõppes nagu siis järjekordne tipp, kus tippu tõus lõppeb nii-öelda sõjaväeosa väravas. Seal oli vähemalt ilus niuke vestlus meil oma vahel oli see, nende valvuritega. Ma üritsin seletada, et noh, ma olen ikka väga, väga tähtis mees tegelikult ja rääksin veenvalt, nagu ise uskusin juba peaaegu. Ja siis ta ikkagi nagu võttis ühendust mingi ülemusega, see värava nagu valvur on ju, ja teine oli automaatiga veidi oli nagu taga. Ja siis ülemus rääks inglise keelt ja rääks väga šef, kui ta kuulis ära, et noh, et kuidas ma käin erinevate riikide kõrgemates tippudes ja et me üldse, kuidas noh, ma nende maa taustan ja kõik need asjad rääksin ära, et ja et kuidas ma olen uurinud nende maa kohta olla siis seal olnud mingi 7 tundi, noh, lihtsalt lennuki pealt otse tuld enam-vähem. Ja siis, et kuidas mulle tohutult meeldib nende maa ja siis ta ütles, väga, väga kihvt, see on tõesti täiesti nagu ilus kõik, mis sa räägid ja ei saa sisse. See on ka, noh, ja läheme siis selle traditsiooniga edasi, see on ka sel aastal käisin, satsin Iisraeli kõrgemasse tippu, kus jälle pidin aja ääres seisma jääma, ma vaatasin selle mingi kepsu pealt, et noh, kerge tõusuga siis 54 meetrit oli siis kõrgem tipp jälle eemal, kui noh, loomulikult sul ei ole mingit võimalust, et sa saaksid lähemale minna, aga õnneks loetakse see tippu tõusuks nagu ära, aga tegelikult seal on veel see, Iisraeliga on see jama, et nende tegelik kõrgeim tipp asub seal kuskil mingil, mis on Golani kõrg ja seal, no mis näeb välja, võt selline, täitsa nagu palju ilusem on ju, aga seal oli see, et võt ma avasingi, et Mäpsis, kus on ka need lehmade rajad umbes on sees on ju, siis seal Golani, ma ei olnud mujal näinud, oli nüüd täiesti nagu punased riibuline ala ja oli näha, et mitte keegi, kellel on kunagi olnud mobiil või midagi, mingi ühendus, ei ole seal jalutanud, sest ühtegi jälge ei olnud, et seal oleks üldse keegi kunagi liikunud, nii et noh, täiesti lootusetub, et see tõttu loetakse siis Iisraeli kõrgemaks tipuks seda eelmist, ehk siis, kus ma käisin, ehk siis, mis ta oli, vahet pole või mõleta teid nimesid ka nüüd, see te ka unustate ära. Lihtsalt ilus aed Iisraelist, oligi laste jalgratastest oli tehtud ju ka aed. Jordaania, kõrbekämp, seal on mingi, issand, mis selle, vadirummi, see kõrb, kus on tore tuul ja kuidagi on kaljud hästi õnnestanud, teinud selle hästi kifte kujundid, nad on hästi kuidagi nüksed poorsed ja lasevad ennast õnnestada, ime ilusaid päiksega seal, päikse tõusu ja loojamise ajal super ilus, aga seal asub ka riigi kõrgem tipp ja sinna ma olin seal samas laagris, mis siin pildi peal on, eks ole, panin oma telgi sinna selle suure, on näha ka selle suure valgest telgist, mis on söögitelk, siis vasakul pool on minu väike rohekas telk. Et ma olin siis seal natukene vähem turist kui üle turistid, kes käisid, tegid tavaliselt mingi jeepi safarit või käisid kuskil natuke jalutamas ja siis läksid jälle minema. Mina siis ootsin kogu aeg, et keegi ühineb minuga, sest seal oli mingi, noh, jääme, 28 kilti läbi kõrbe tuli minna, et kõrgema tipu juurde jõuda. Tavaliselt oli see võimalus, et mingi raha eest nagu jeep viib su ära, aga noh, üksi maksad või maksad neljakesi, teeb suure vahe, eriti reisi lõpupoole ja ootasin paar päeva, et äkki tuleb mõni kompanjon, et siis võiks juba maksta selle raha, mingi, noh, 100 eurot millegi enam ei mäleta, aga tundus tolle hetkel, et või taha. Ja siis kuna ei tulnud, siis ma otsustasin, et ma lähen jala, käin selle edasi tagasi ära ja siis selleks, et mitte päevase kuumuse käes üles sulada ja dehüdreeruda, siis ma läksin öösel. Ja see oli päris vinge, nad olid vähemalt ära rääkinud mulle, et suuri loomi nagu ei ole, et mingid väiksed nagu on. Ma kohtsin, oli ka ohtlikud kohad, oli see, kui tulid hoopis mingi kohalikud koerad, tulid mingi teise kämbi juures, tulid mingi piirama öösel nagu kolmekesi, tulid nagu lähemale, aga töötasid nagu noh, koerad igal pool maailmas, et rahulikult maast võtta kivi ja enam visata ei ole vaja, sest
tehakse sulle, antakse ruumi. Ja siis hiljem tuli mingi rebane, kes oli nagu hästi nagu uudishimulik. Nagu tuli, noh, vaatasime tükka aega teine teist ja siis ta hakkas mulle lähenema, siis teda ma nagu reaalselt viskasin ka ikka kiviga ja siis ta läks ära. Ja siis millalgi oli hommik ja nüüdke, siis kõrgem tipp ise näeb välja selline, et nagu te näete jälgede järgi, et sinna tavaliselt tšiibiga sõidetakse nii-öelda selle kaljuni välja ja sealt on mingi, no ütleme nüüdke, tunnike pusi, mis siis üles nüüdke vahepeal peab neli silda ka töös olema, aga nüüdke köies olemis vajadust ei ole. Siis lõpuks oled siis Jordaania kõrgemas tipus, mis on ilus koht, sealt on näha päris mitut riiki, sealt on noh, Jordaania ise, siis ta on kohe Saudi-Araabia piir on seal kõrval, nii et Saudi-Araabiat näeb, eemal näeb punase mere seda otsa, mingi seda Eilati laht äkki on see nimi või? Nii et sa näed ka Iisraeli ja Egiptust näed sealt veel, et noh, selline väga, väga kift koht, kui keegi satub, minge kindlasti. See on irooniline pilt selles suhtes, et sa liigud nagu hästi mõnusest üksest Jordaaniast tagasi Iisraeli ja seal on silt ka, et welcome to Israel ja see on nagu viimane asi, mis see nagu Iisraeli liikudes nagu tunned on see, et sa oled seal nagu welcome. Sest seal hakkas mingi sellel, ei kellegi maal juba, noh tuleb nagu turva, kõik olid türukud alguses mingi, tuleb tütarlaps, tervis pass, kus te tulete? No, ajad on kahel pool nagu, üks koridor tuleb Jordaaniast nagu, kus te tulete? Noh, püüad viisakaks Jordaaniast. Aha, mis te tegite Jordaaniast? Ma matkasin ja käisin seal, muidugi rääksin neile, see, et Petras käisin, tegelikult ei käin, ma ei viitsi käi eriti tavalt, kus teised inimesed ka palju on koos. Noh, ja siis teevad pilti ja niimoodi. Et siis rääksin, et noh, seal käisin ja Vadiram mingi kõrbes. Jaa, kellega suhtlesite no, pikalt nagu mingit asju, siis vastad nagu ära, siis tõel, et kõla annab passi tagasi sulle. Liigud edasi reaalt, mingi 7 meetrit tuleb järgmine samasugune. Samaks, kus te tulete? Jordaaniast tulen muide. Ja siis no, vastad samadele küsimustele, tuleb kolmas, vastad ära, siis on koti läbivalgustuskoht, kus sa vastad selle läbivalgustajale, vastad samadele küsimustele. Veits närvis juba, nagu nõnda. Ja siis lõpuks jõuab päris piirikontrolli juurde ja see paneb nagu pedaali korralikult põhja. See hakkab nagu, ma ei tea, kes on käinud, et ma ei tea, või just nagu näiteks siis Egiptusest või Jordaaniast, ehk siis nagu moslimi usuliste maadelt üritanud nagu tagasi minna Iisraeli, siis see on ikka päris räige, nagu sa tunned, no kõike muud kui welcome on ju, nagu ma ütlesin, et see sama, et mis olete veel kuskil Araabia maades käinud? Jaa, ma olen päris suur rännumees, muidugi olen. No kus te olete? Marokkos olen käinud ja Egiptuses ja Iraanis olen käinud. Te olete Iraanis käinud, jah? Ja siis ei tahtu nagu valetada, siis oligi juba, oli. Jaa, noh, ma olen veel seal käinud ja seal käinud ja seal olen ka käinud, et ma rändangi, et noh, kuidas ma siis ei käi, juba siis lihtsalt nõme oli see, tahtsin öelda, jah. See on, ma ei tea, kuidas nad ise nagu tunnevad, nad käivad selle, neil on see, et kõik võtavad relva koju kaasa, on ju, ja neil on ka naistel, on ju, sõjaväe kohustus, ma ei tea, mitu aastat, aga et siis see pilt on täitsa tavaline, kõik sõdurid, kes on, neil on automaat nagu selja peal, et nad, noh, nemad vist mõtlevad, et see sisendab turvatunnet, mulle see ei tekitanud turvatunnet, sest kogu aeg on nüüd tunne, et noh, piisab ju, et ühel sõidab vahepeal katus ära ja ongi päris palju laipu ümber. Ja kõik nad ei ole mundris ka. Lihtsalt pildi tegin selle pärast, et noh, et näidata, et ma käisin Palestiina aladel ka punase või selle siis on surnumere ääres, et siis noh, ma olen Palestiinas olen käinud ka. Kes veel on? No näed, siin aga paljud ei seal aiata sellega. No, nutumüüri järjest ka muidugi. Ja see on lihtsalt, see on ainuke pilt mul Kilimanjaros. See on õigemini mitte Kilimanjarost, vaid Kilimanjaro peal tehtud pilt, mida ma tahtsin näidata, sest võibolla ei ole ka ainuke, aga see on minu Mount Meru, mis on ta naabermägi seal kuskil minu teada. Ja see on lihtsalt kõige ilusam vaadepeldikust, mida mina olen kunagi kohanud. Noh, jäin kauemaks. See, ütleme nii, et kohe lõi põhja alt ära, nagu, et ei tea, olingi seal. Need on Kilimanjaro nõlvad. Mul on meeles, ma kunagi, kui ma tohutult raamatuid lugesin, siis teiste hulgas oli ka igasugused reisikirju ja ma ei mäleta, kes see mees oli, no, mingi 10 aastat lugesin, aga mul jäi meelde üks lause, oli see, et ta ütles, et ma olen käinud peaaegu maailma igas riigis ja ma olen tohutu kohvisõber ja igal pool ma olen kohvi joonud ja midagi ei ole öelda, maailma parimad kohvisordid kasvavad Kilimanjaro nõlvadel Tansaanias.
Ja siis see on see kohv, mis seal kasvab. Aga irooniline on see, et kes, noh, paljud on käinud Kilimandžaarol, on ju, et seal ju mingi, ma ei tea, 1000 kilomeetri raadius ümber mäe, nagu midagi peale Nescafe põhimõtteliselt ei ole nagu võimalik saada, et see kohvik on suur silt, et lähed sisse, et tere, et teil kohvi on. Muidugi on kohvi, meil on ju kohvik. Ja siis on see, et, no, et nagu päris head kohvi, nagu jah. Palun siis 7 kohvi, on ju. Ja siis võetakse suur Nescafe laustuva purk, võetakse ülevalt alla, siis okei, okay, 7 olud palun. Ja. Teel Tansaaniast Ruandasse, meil piiri peal oli, buss pidi minema tegelikult Ruandasse, aga nagu Aafrikas ikka, siis natuke enne piiri jäägi seisma, siis ronis üle kõikide nende inimeste ja ronis nii-öelda kontrolöör meie juurde, ütles, et ei lähe see buss, et me ikka jääme ikka siia Tansaaniasse, et aga meil on juba transport olemas teie jaoks ja siis oli kõikidele, meie olime vist 6 olime tolleks hetkeks ja kuuekesi olime, et meil oli siis nagu üks universaal masin, kui nibin nabin mahtusid meie kotid taha ära ja siis taha istmele läks 4 ja me läksime siis sõbraga 8 ja läksime esiistmele. Ja see on see, kus me oleme, noh, sõber natuke paistab mina, jah, ma mõtlesin, et te ju vaatate seda. No, et nagu sõber mina ja juht on seal sees ja ta oli, käigukang oli tal argivael, ta tegi, kui 4. Sisse pani, siis tegi hästi imeliku häält mul kõrval. Ja siis sõber, võtta umbes, noh, siin ta ootab seda, et millal 4. Pannakse põhimõtteliselt. Ja reaalselt see on sõidu ajal tehtud. Ja vahetult enne seda, kui masin liikuma hakkas, tuli loomulikult ette üks taksojuhi sõber ka veel. Nii et me olime ees olime ka 4. Ja sõidu ajal, nii see asend, mis mul on pean väljas, reaalselt oli terve sõidu aja, kõik see mingi 20 minutit umbes sõitsim õnneks, sest ma reaalselt pool ülakeha nagu ja pea oli väljas, siis lihtsalt hoidsin nagu silmad vidukil, et kõik putukaid ja värk oli ka. Ja nüüd lihtsalt üks toredamaid üksid autosõite. Ruanda naiste peamine tööriist on kõblas ja peamine töötaja on naine, sest mehed samal ajal tantsivad turistidele. Peaaegu loomuliku naeratusega. Ja, see on siis, mis on vulkaanide pargis, siis seal on Ruanda kõrgem tipp, 4000, Karisimbi äkki oli ta nimi. Et sinna liikudes salaja tegin selle pildi, sest tegelikult me ei tohtin neid ennast saatvaid automaatureid nagu pildistada. Aga noh, põhimõtteliselt oli meid pandi mingi väikse teise gruppiga kokku, nii et meil oli kokku mingi 10 turisti. Ja siis enam-vähem sama palju oli siis ka relvavendi, sest ta oli siis issand Kongo, sõbraliku Kongo demokraatliku vabariigi piiril. Kuskil nii, et siis seal pidid olema saatjad kogu aeg kaasas, sest kunagi olla kedagi seal, noh, tehti kellelegi halvasti. Lihtsalt nagu lahedet tüüpe näed seal kogu aeg nüüd, et tuleb vana täitsa nagu näost võid lugusid lugeda, mis ta... Kuidas? Ja, see oli juuda viis mõne naisele, et sa saaks tööd teha. Aga vanad naised said piipu juba teha. Ja see on juba nüüd üks Ruanda naaberriik on Burundi. Nad on kunagi olnud mõlemad Belgia all ja mingil hetkel isegi, kui neile anti iseseisus, siis noh, rahvas on sama. Kõik need samad hutud tutsid, kes on ajalooliselt kogu aeg teineteist tapnud ja vihanud on ju. Ja siis vahepeal lepivad ära, lihtsalt saavad hakkama. Aga lihtsalt kui nad said oma iseseisuse tagasi mingi 60-ndatel, siis Ruanda pani Aafrika mõttes nagu majandusega üles ja Burundi pani alla ja... Burundi on olnud selles suhtes järjekindlam, et on nüüd jõudnud ilusasti mingi 5 vaesema riigi hulka maailmas ja Ruanda on tõeline nüüd Aafrika pärl. On ju, ja isegi bussis saad pileti ja mingit täitsa ootamatud asjad Aafrika kohta. Ja siis, aga Burundis vähemalt inimesed on, nad ongi täpselt, et neil nad nagu kulgevad. Et on ootanud, mingi künkad on ju, ja siis need ratturid ootavad seal kuskil oru põhjas. Nad ise ei taha üldse vändata. Ja siis ootub, kuni mingi veoauto tuleb, siis nii palju teevad siis, et väntavad, võtavad tal tagant kinni ja siis lasevad nagu künkast üles vedada ja siis lasevad vaba hooga alla ja tavalt see sama auto mingi hetk hiljem jõuab siis neile järgi. Siis nad jälle teevad paar vända liigutust ja võtavad jälle seal kinni ja nõnda nad kulgevad seal. Täpselt, see ongi. Miinus 10. Mis see tähendab? Et mitu ma veel... Aha, palju sa ise üle panid? Minu ajast. Okei. Okay. Teeme nii, et ma panen siis 6 üle. See tähendab, et mul on 4 minutit veel. Sobis või? 3? Okei. Okay. Tansaanias, kui selline
see tiivik on ju lendab sellisesse radiaatorisse, siis võid saada elu kõige ilusama elamuse, sest abibuss tuleb mingi 12 tundi. Ja selle aja jooksul me läksime siis bussijuhtidega naaberkülla, kus oli see, et vaatasime, et juba kift on ju, et naisi ei ole üldse. Vaatasime, et ei olegi, kõik on mehed, nagu. Lapsi ka ei ole. Veits oli nukke, et tot. Vastakme selge ees taganema juba ja siis saime kuidagi minema, et ikka ei tehtud huvitavid ettepanekud ja siis küla lähed oli mingi hoone nüüd siniseks värvitud ja siis eemalt juba kuulsid mingit üks. Läksime ja siis arst oli tulnud külla. Korra aastas käib vist kõik vaktsineerimised. Ja kõik naised, lapsed olid seal. Ja siis me läksime, et me olime neli palja ülakehaga nagu suht halvasti päevitanud meest. Läksime lihtsalt hästi valged niuksed ja mitte väga liastes. Ja siis midagi vaikus tekkis ühele. Hap! Kõik naised nagu nägid meid. Ja neid oli mingi 200. Ja lapsed ka. Siis täielik vaikus, see oli täiesti võimatu nagu see, et vaikus. Ja siis oli see, et mina mingis kohalikus keeles teadsin, et kuidas on tere. Siis ma ütlesin lihtsalt, tere on ju kohalikus keeles neile. Ja see tunne nagu mulle 200 nais korraga ütlesin, tere! Nagu vastu ja käed käisid, kõik kambad tulid nagu nähtavale. See on vau, tükkaeg oli see, et palun veel. Üks on lihtsalt kala nagu, oh, vau. Lihtsalt üks ägedamaid hetki. Need olid Sansibari saarel, öösel magasime rannas, me ei tahtnud hotelli minna, sest see rannas on lahedam. Ja siis öösel kuulsime, et mingi kädin käib nagu ja siis on nüüd pahased nagu tüdrukute hääled. Siis hommikul me nägime neid tüdrukud, saime aru, et kuna nad on moslemid, siis ainuke võimalus käia paljalt ujumas on öösel. Ja me olime läinud siis magama nende ujumispaika. Ja siis nad hommikul, kui meie tahtsime paljalt ujuma minna, siis nad ei laskud, sest nad kogu aeg olid seal. See oli lihtsalt, ma jätsingi selle vist lõppu, ma arvan. See on sealt samas, kui ma selle Chiili kõrgemalt tipult tagasi lõin, on ju. See oli see tore hetk. Mulle meeldis, siin oli niimoodi, et sealtpoolt kaks jõe arukes said kokku siin. Sealtpoolt tuli nüüdki, mis oli varjus jooksnud. Ehk ma juba minnes fikseerisin ära, see oli mingi 2 tundi lihtsalt minna veel. Fikseerisin ära, et siin on mingi jaa, saab sulle pärast teha. Siit tuli nüüdki varjus hästi jahe vesi. Ma panin nii, et mu jalad on nagu jahedas vees, aga selja tagant voolas nüüdki päikse käest tulnud, nii et see oli täiesti soe vesi. Nii et ma istun nagu soojas vees ja jalad on nagu jahtumas nagu siis külmemas vees. Aga mul on lihtsalt see hetk, nagu kui sa oled 7 päeva, oled täiesti üksi olnud, aga see lääne inimene on nii sees sul ikkagi, on see, et jõudsin sinna, viskin koti maha, võtsin riided ära ja enne kui püksid nagu alla lükkasin, siis vaatsin ringi, et ega ma kedagi ei sega. Nagu. Ja siis mõtlen, et ma olen 7 päeva üksi olnud, keda ma segan. Aga lihtsalt see lääne inimene ei olnud minust veel päris lahkunud. Mis asja? Sellised fotoaparaadid on olemas, tead, selline timer on fotoaparaadil. Te mõtlete, et ainult mobiiliga saab pildistada või? No nüüd see asja. Et see oligi, jah, et mul oli tegelikult nagu säri võte, et ta tegi sekundiliste vahedega, aga ma näitan ainult seda. Et muidu oli ka siin.